begréissen Iech bei der Mäerz-Emissioun vu Stengefort News. Als éischt hu mir kuerz de Service Technique beobacht, wéi dësen e Bam ewechgeholl huet, deen e Sécherheetsrisiko duerstellt. All 3 Woche passéiert de Bicherbus an eiser Gemeng a waart op iech um Parking vum Kierfecht tëscht Thoen a Klengbetten an duerno beim Roudemer zu Stengefort. An den achtzeger Joren ass de Bicherbus als Service vum Staat an d'Liewe geruff ginn. 2010 huet de Kulturministère dat iwwerholl a mëttlerweil leeft et an dem Service vun der Nationalbibliothéik. Zwee Busse fueren am Dräi-Wochen-Takt duerch d'ganz Lëtzebuerger Land op 16 verschidden Tournéeën. Am Bicherbus fannt der sou eng Panoplie vu Bicher, 4.000 bis 4.500 Bicher vun alle Kategorien, zum Beispill däitsch, franséisch, lëtzebuergesch Literatur, Hörbicher, Sachbicher, politesch Bicher, Romaner, Kannerbicher. An hei op Stengefort kënnt de Bus zënter 25 Joer. Och am Dräiwochentakt, wéi an deenen anere Gemengen och. An en huet hei zwou Statiounen, eng zu Klengbetten beim Kierfecht an eng zu Stengefort hei beim Roudemer. D'Rendez-vous'en kritt der matgedeelt am Gemengebuet, respektiv läit e Kalenner op der Gemeng aus, wou der dann d'Datume vun de jeeweilegen Deeg, dat ass nämlech ëmmer mëttwoches, wou de Bus dann heihinner kënnt. Wat gëtt et méi Schéines, wéi owes gemittlech beim Uewen ze sëtzen an e gutt Buch ze liesen, respektiv am Summer op der Terrass. Also profitéiert vun dëser super Geleeënheet, wëll de Bicherbus, dat muss een och nach soen, de Bicherbus ass gratis. Dir kritt eng eng Memberskaart, déi och gratis ass, an da kënnt der är Bicher domadden ausléinen. Also, avis aux amateurs. Am Kader vum Schmelz Kultur 2015 gouf dem Jay Schiltz säi Stéck Wéi wäit nach bis Alaska gespillt. D'Kulturschäffin huet nach drop opmierksam gemaach, dass Schmelz Kultur net méi ofleeft ewéi an deene leschte Joren a méi op Lëtzebuerger Künstler zréckgegraff gëtt. Schmelzkultur 2015, Nodeem mer 3 Joer Schmelzkultur Theaterfestival haten, an zwar ëmmer an enger klenger Period vun 12 bis 14 Deeg, hu mer elo dëtt Joer fir d'alleréischte Kéier iwwer d'ganzt Joer. Presentatiounen. A mir hunn och dëst Joer zesumme mat der Kulturkommissioun gesot, fir méi Saachen ze maachen op Lëtzebuergesch, mat Lëtzebuerger Künstler. An haut den Owend fänke mer un mam éischten Owend mat engem Stéck vum Jay Schiltz, Wéi wäit nach bis Alaska? Den Owend hu mir fir d'alleréischte Kéier de Jay Schiltz an eisem Programm vun der Schmelzkultur. Hien ass e Stengforter Jong an hien huet haut den Owend d'Méiglechkeet fir säi Stéck Wéi wäit nach bis Alaska hei opzeféieren. De sechste Mee kënnt dat zweet Stéck vum Jay Schiltz an dat heescht De Kapp an de Wolleken. Ech hoffen, de Jay huet elo de Kapp net an de Wolleken an en zielt eis e bëssi wéi et ass fir esou ee Stengeforter Jong fir d'alleréischte Kéier hei zu Stengefort e Stéck däerfen opzeféieren. Ech si virun allem frou, datt iwwerhaapt mol eng Kéier eppes vu mir hei zu Stengefort gespillt gëtt. No, ech mengen dat doten ass dat zwieleft oder dräizengt Stéck, wat ech geschriwwen hunn, soss iwwerall ëmmer am Land opgefouert, elo endlech och eng Kéier hei zu Stengefort. Ech hunn nach ni hei Cabaret gespillt, Theater ëmmer zu Klengbetten, Cabaret och. Do sinn ech ganz frou, datt et endlech mol eng Kéier geklappt huet, fir op Stengefort selwer ze kommen. Maja, mir maache jo och nach Cabaret zum Schluss vum Joer, vum September, Oktober, November, Dezember heinidden am Schmelz Bistro. Do bass du dann och derbäi. Jo, dat ass zesumme mam Roll Gelhausen. Mir maachen elo ëmmer e Réckbléck op de Mount. Uganks vun all Mount maache mer e Réckbléck op dee Mount virdrun. Dat ass elo am Mouvement Écologique, wou dat normalerweis ëmmer ugeet. An dann op zwou, dräi Plaze soss am Land an dorënner och dann Stengefort. Ass kee Kënnegen dout? Sinn eréischt bei der zweeter Divisioun am Fussball. Oh Marcel, da maach virun. Ech giff nawell gäre wëssen, bei wiem mer dës Woch op d'Begriefnis missten. Wann s du all Woch misst ee begruewe goen. Déi Einschläge kommen immer näher. Soulaang wéi kee vun eis zwee an der Zeitung steet. Marcel, maach net de Geck domadder. Dat geet heiansdo méi séier wéi ee mengt. Wéi dann? Spiers d'Déiere schonn eppes? Huel du léiwer mol deng Pëllen. Oder wiers du gären deen éischten an der Zeitung? Wou si se dann? Oh nee Marcel, all Moies dat selwecht. Wou si meng Pëllen, wou si meng Pëllen? Soll ech se nach fir dech schlécken? War der keng méi? Bei dir déngt souwisou keng Pëll méi eppes. Ech hu mech eben ëmmer gutt versuergt. Jo, jo, a mech drop gemaach. Oh, wann s de net sees, du aarme klengen Eemerchen, du. Wat hues du et awer sou schlecht mat mir geroden? Kuck mol, lo hues de scho bal 10 Joer vun denger Pensioun iwwerlieft. Dat ass dach schéin! Dat ass e Wonner. Dat ass e wonnerschéint Wonner, dass et mir vergonnt ass, mat dir al ze ginn. Ech hätt ni gegleeft, dass ech dat géif packen. Gesäis de mol! An du hues ëmmer gefäert, du géings dech an denger Pensioun langweilen. Nëmme gutt, dass du net weess, wéi Langweil geschriwwe gëtt. Iwwregens, wat hues de mat deene sëllege Reeskataloge wëlles, déi an der Stuff um Dësch leien? Mir musse buchen! Chrëschtdag ass net méi wäit. Wat glift? Du wëlls Ah, Chrëschtdag? Marcel, ech bleiwen net nach e Wanter an deem Sauwieder hei sëtzen. Dat packt mäi Réck net méi. Oh, ech hu geduet, du häss dech esou gutt versuergt. Fänken d'Reparaturen dann elo awer un? Dat Kräiz, wat ech mat dir ze droen hu, schléit mir an de Réckstrank. Mengs de, ech gi vun Eefall zweemol an der Woch bei de Masseur lafen? Ah, du gees wéinst dem Réck? Wéinst wat da soss? Wat ass dann elo mat deene Katalogen? Wat hues de wëlles? Ech wollt just kucken. Ech weess wou dat do endegt wanns du nëmme kucks. Waméiglech nees an Alaska. Do war et dach schéin. Oh schéi kal war et, soss guer näischt. Zwee Deeg Pensioun an du 3 Wochen Alaska. Ech schuddere mech haut nach wann ech nëmmen drun denken. Marcel, lo hal awer op, et war déi éischte Rees an der Pensioun, eis éischte Rees. Jo, eis éischt an och eis lescht. Wann s de bis an Alaska waars, brauchs de soss néierens méi hin. Du wollts jo och néierens méi mat. Ech wier gär nach e wéineg uechter d'Welt gereest. Awer du hues jo missten dat Haus an der Provence kafen, mat Wäibierg hannendrun. D'Drauwe sinn der méi séier gefault, wéi s de kucke konns. En Haus, wat s du nees verkaaft hues, deemools, well et ze wäit vun doheem ewech war, ze kleng, dass d'Kanner mat de Kanner géife kommen. A am Summer sinn der ze vill Touristen dorëmmer gegeeschtert. Am Wanter war et der ze eidel. Oh, deemools, deemools! Marcel, fänk da lo net erëm mat deenen ale Geschichten un. 't war eben keng gutt Iddi mat deem Haus. An duerfir ware mer äis jo eens, fir et ze verkafen an äis dee Bungalow hei ze leeschten. Alles plein pied, ouni Trapen. Dat Haus an der Provence hat och keng Trapen. Et war dir awer ze waarem. An der Provence war et der ze waarem, an Alaska war et der ze kal. Du wousst nach ni, wat s de wollts. Wollt op alle Fall keen Haus an Alaska kafen. Do bleift de Rosé awer ëmmer schéi kill. Wat ass dann elo mat deene Katalogen? Näischt. Dat war just nëmmen esou eng Iddi. Komm mer fueren enke zesummen an d'Vakanz, hm? Mir zwee, ganz eleng, ouni iergendeen. Ouni iergendeen? A wie sollte mer dann och mathuelen? Oh, d'Kanner waarden nëmmen drop, datt mer se giffe mathuelen, oder op d'mannst mol bezuelen. A wou wëllt d'Madame dann dës Kéier hin? An Aer! Nee, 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 ech fueren néierens méi mat Aer. Net, net an, net an Alaska, net an Amerika, net an Australien. Mee dat hunn ech dach och net wëlles. Net an Alaska, net an Amerika an och net an Australien. Mee? Nee. Nee, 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 nee. Dach! Afrika wär nach ëmmer mäin Dram! Mäin awer net, Herrgott namol! An zanter wéini dreems du vun Afrika? A wat maache mir zwee an Afrika? Mo hues du se nëmme all? Ok, da gi mer eben op d'Päischt-Croisière, wann s de dat léiwer hues. Ech duecht, du wëlls am Wanter fueren. Oh, vläicht gëtt et jo och eng Chrëscht-Croisière. Oh ja, mam Sales op Bethlehem an de Stall a vun do mam Iesel weider bis op Jerusalem. Bis Ouschtere misste mer dat gepackt hunn. An da kucke mer eis nach d'Kräizegung un an da komme mer mam Flammang mat der Päischt-Croisière nees heem. Sou ähnlech. Nee? Nee. Kee Kënnegen? Ma sécher! Op der Päischt-Croisière sinn nëmme Kënneger. D'halleft Land ass dach do ënnerwee. Do riskéiers de souguer deng eege Kanner erëmzegesinn. Kee Kënnegen? Et ass kee Kënnegen an der Zeitung. Mir sinn dës Woch begriefnesfräi. Oh, d'Woch fänkt eréischt un. Da waarde mol of, bis datt se de Moien an den Altersheimer den Appel nominal gemaach hunn. Also, du bass awer. Wat sinn ech? Näischt. Iwwregens, ech brauch net bis op Päischt-Croisière ze fueren, fir meng Kanner erëmzegesinn. Mir waren nach gëschter bei eis iessen. Scho vergiess? Ech si jo nach net esou mëll, datt ech onbedéngt op déi Croisière do giff goen. Oh, bei dir weess een ni. Virun 10 Joer hat ech dat mat Alaska och net seriö geholl. An ier ech mech ëmsinn hat, souz ech an engem Iglu ze zidderen. Du bass wierklech alles ëmstand. Effektiv, Marcel. Wann ech mer dat esou richteg iwwerleeën, mam Schëff. Vergiess et! De Benefice vum Chrëschtmaart zu Hoen huet d'Adventsekipp u Fondation Autisme an u Schrëtt fir Schrëtt asbl iwwerreecht. Här Buergermeeschter, léif Kolleegen aus dem Schäfferot an aus dem Gemengerot, Madame Wagener vu Schrëtt fir Schrëtt asbl, Madame Braun vun der Fondation Autisme, léif Kolleeginnen a Kolleegen vum Adventsfest. Ech si ganz frou, Iech den Owend hei ze begréissen. Ech wollt einfach elo Iech e puer Wuert soen zu der Entstehung vun deem Adventsfest. Virun 20 Joer ass dat ugaangen mat de Fraen a Mammen. Déi hunn e Kaffiskränzche gemeet, wann ech richtig informéiert war, an eng Tombola. A mat déi Suen hu se geholl, fir e gutt Wierk ze maachen. Gläich drop, dat Joer duerno, huet dann de Gaart an Heem sech dozou gesellt an déi hunn dann mat hire Bastelsaachen ugefaangen. fir eben dass nach méi Su sollt an d'Keess kommen. An all déi Joren hunn si geschafft a geschafft a geschafft an et ass ëmmer méi ginn an de Succès ass ëmmer méi grouss ginn. A mir, mir zieren haut nach vun deem Succès. An bemol ware mir eng Ekipp vun 19 Leit an dat war ganz flott a mir hunn super zesumme geschafft uewen am Parsall. Net nëmmen, et waren och Leit, déi doheem geschafft hunn. Also mir waren, ech mengen 19 Stéck, wann ech richteg an Erënnerung hunn, 17 Fraen, Zwee Männer. Ma jiddefalls, mir hu gutt geschafft, gouf geseet, gehummert, geneelt, ugestrach, gebastelt, preparéiert, organiséiert an esou weider an esou weider. An d'Resultat, dat war wierklech super. Also mir hu brutto, wann ech dat nach richteg am Kapp hunn, bal 9.000 Euro gemaach. Mir hunn natierlech och Onkäschte gehat, gell, mee mir hunn awer och konnten zwee gutt Wierker maachen. An eemol ass et dann dëst Joer fir d'Fondation Autisme an eemol fir Schrëtt fir Schrëtt asbl. An ech géif elo déi zwou Damme bieden, déi Schecken an Empfang ze huelen. Ganz grousse Merci Iech alleguerten, dass Der Iech den Owend heihinner deplacéiert hutt. Ech mengen awer och, dass et eng immens grouss Leeschtung ass vun deene Leit, déi sech owenterlaang zesummefonnt hunn, fir Saachen ze schafen, fir den Adventsmaart ze preparéieren, fir dat ze verkafen fir e gudden Zweck. Wann ech déi zwou Associatiounen huelen, Schrëtt fir Schrëtt a Fondation Autisme, wëll ech soen, dass dat zwou ganz grouss Associatiounen sinn, déi immens wichteg sinn. Si begleede Leit, déi nit esou gutt an eiser Gesellschaft akzeptéiert sinn, déi deelweis och um Bord vun der Gesellschaft liewen an déi hunn eng ganz wichteg Aufgab, fir déi ze integréieren. An dofir mengen ech, ass et e ganz flotte Schrëtt vun Iech alleguerten, fir deen Don, deen Der elo gemaach hutt, dee groussen Don, deen Der gemaach hutt, ech mengen, déi zwou Associatiounen hu jeeweils 2.000 Euro kritt, fir Iech dat zoukommen ze loossen. Dofir Iech alleguerten Dir Dammen an Dir Hären vun aus der Stengeforter Gemeng, e ganz, ganz grousse Merci, dass Der Iech dofir hierginn hutt, fir dee gudden Zweck, Iech zesummenzefannen an do eppes ze erschafen an dat dann och ze verkafe fir de gudden Zweck. Mee op jidde Fall vun der Gemeng aus e ganz, ganz grousse Merci. Et ass wichtig, dass d'Gemeng esou Leit huet, déi sech engagéiere fir de gudden Zweck. A wéi gesot, dofir huet d'Gemeng sech et natierlech och nit huele gelooss, fir elo e Patt ze ginn. E weidere Scheck huet de Gaart an Heem vun Hoen un d'Maison des Soins vu Stengefort iwwerginn. Et ass de Benefice vum Bazar, deen si all Joer zu Hoen organiséieren an dingt zur Finanzéierung vun engem Héichgaart. Aus dem Erléis vum Bazar de Bienfaisance, dee mer all Joer Enn des Joers och hei an deem Sall hei organiséieren, wou mer déi Sue sammelen an da viruginn un de CPG. Ech wollt hei awer och nach profitéieren, deene Leit e Merci ze soen, déi heihinner kommen, fir hir Saachen ze presentéieren an ze verkafen. Ech wollt och kuerz eng Kéier drop agoen, wéi ass et zu deem Gest komm? Dat war esou, dass eis Virgänger schonn, déi viru mir de Presidentshaus haten, déi hunn ëmmer gesot, mir maachen esou e Bazar de bienfaisance a mir kucken dann, dat Geld un e gudden Zweck ze ginn. D'Virgab war awer ëmmer déi, dass et e gudden Zweck war, dass et hei an der Gemeng iergendwéi zegutt komm ass, déi Leit, déi jo dann heihinner komm sinn op de Bazar de bienfaisance, déi Saache kafen, dass déi och d'Méiglechkeet hate fir dass herno si wat mat hirem Geld geschitt. An do si mer dann iwwer eng Rei Joren dozou komm, dass de, wou de CPG nei opgebaut ginn ass, dass do flott wär, wann do e Gaart wär, dee kierpergehënnerterecht ugeluecht géif gi mat Héichbeeter, respektiv fir eeler Leit, dass déi awer och nach de Spaass hu fir e wéineg kënnen am Gaart ze triwwelen, ze planzen, awer och wann d'Blummen an déi Saache verzeideg sinn, dass se och gesi wat wat do wiisst, soudass se ëmmer e wéineg d'Atmosphär och nach hunn, wéi se doheem an hirem eegene 4 Wänn haten. Mir haten d'lescht Joer d'Méiglechkeet fir dohinner ze goen, hei vum Gaart an Heem aus, fir déi, déi wollten a konnten, matzegoen, sech e Bild ze maachen, wat da wierklech do geschitt ass a wéi dat ausgesäit. Bon, ech wëll dann och virufueren an d'Madame Arnold begréissen. Si ass d'Directrice vum CPG. Si vertrëtt den Här Luc Gindt. Hien ass a senger wuelverdéngtener Vakanz. D'Madame Arnold huet zougesot, fir dann awer hei den Scheck entgéintzehuelen an eis duerno awer och e puer Wierder ze soen, wat am CPG leeft a wéi dat Ganzt do ofgeläit. Anschliessend géif ech proposéieren, zwëscht ier d'Madame Arnold d'Ried hält, dass mer de Leit vun eisem Comité an déi zwee Gemengevertrieder, ech gesinn d'Marianne ass hei am Haus, ech hunn de Georges och gesinn, dass déi bis eropkommen, fir op d'Foto, déi mer herno hei maachen, an och fir d'Myriam, dass hatt dat kann nofilmen. Ech wollt net vergiessen, dat maachen ech awer elo direkt, well ech geet mir wéi virdrun, Merci der Press, dass se komm ass. Mir sinn ëmmer frou fir déi Publicitéit, déi mer da kréien. A Merci dem Myriam, dass hatt sech Zäit geholl huet, fir hei eisen rtl Stengefort ze vertrieden an déi Saachen opzezeechnen. Donc, Merci fir de Moment an ech géif da proposéieren, dass déi Leit bis eropkommen, fir dass mer d'Foto kënne maachen. Et ass schon de fënnefte Kéier, dass dir de Suen äis ginn. An mir, wat hu mir mat de Suen gemeet? Donc, wéi den Här Frieden gesot huet, mir hu e schéin Gaart opgeriicht, opgebaut. An dran hu mir Geméis, hu mir Blummen, hu mir Uebst. Dat ass schéin, dat richt gutt an dat schmaacht gutt. Et ass wierklech eng gemittlech Plaz, wou Resident vum Fleegeheem, vum Senior vum Centre de jour an vu Patient vun Reeducatioun kënn goen, treppelen an och sëtzen, fir en gemittlech Moment do ze haben. Donc wierklech Merci villmol fir dat. Elo si mer am Gaang fir en nei Projet opzebauen. Elo kënn ech Iech net e bessi méi erklären, mir sinn am Gaang z'iwwerleeën, mee nächst Joer kommen ech oder den Här Gin kënnt an hie kënnt e bessi méi Iech soen. Voilà, merci villmools. Merci Madame Arnold fir déi Explikatiounen. Iech wënschen ech dann nach en gemittlech puer Momenter hei bei eis ze verbréngen an Merci fir d'Kommen. Merci och fir Är Mathëllef. Ouni Iech alleguerte géife mer dat heiten net kënne fäerdeg bréngen. D'Guiden an d'Scouten hunn och dëst Joer hiert Buergbrenne bei der aler Schmelz organiséiert. Si haten e ganz groussen Erfolleg bei den Awunner, och wann d'Wieder net ganz matgespillt huet. Mir fänken hei de Fakelzuch un. Wéi dat Traditioun ass, gëtt dee vun enger Koppel, déi dat Joer oder dem leschte Joer an der Stengeforter Kierch bestuet ginn ass, ugefouert. Dat sinn dës Joer d'Karin Linster an de Misch Fabeck. Dat heescht, si féieren de Fakelzuch un, si ginn da vir, mir ginn hei duerch de Gemengepark. Dir gesitt hei d'Buergbrennen vun de Stengeforter Guiden a Scouten. Am Hannergrond brennt se jo scho schéin. Mir befannen eis an der aler Schmelz an deenen ale Kéiseminnen, wou immens vill Plaz ass fir esou eppes ze organiséieren. An dofir soe mer der Gemeng och Merci, datt si eis dës Plaz zur Verfügung stellen. D'Buergbrennen ass eben en ale Brauch, deen erëm nei opgelieft ginn ass an deene leschte Joeren. E kënnt aus dem keltesche Brauch. Déi hunn deemools de Wanter verbrannt, an zwar net mat engem Kräiz, mee dat ass esou iwwerholl ginn dann an eisem Joerhonnert, mee déi hunn einfach e grousst Feier gemaach an dann hu se sech ronderëm gesat a giess an jee, wéi dat sech gehéiert huet. Ech hoffen, datt d'Buergbrennen erëm ukomm ass am Duerf bei de Leit. Mir hate jo Chance mam Wieder bis elo, mam Ufänken huet dann awer och ugefaange mat reenen. An duer wou de Wand geet, soen se jo vun der Buerg, dat ass d'Wieder fir d'ganzt Joer. Dat war et fir eis Mäerz-Emissioun. Dir kënnt eis och kucken op der Internetsäit vun der Gemeng ënner www.steinfort.lu/news an op www.doc.lu an der Mediathéik. Bis a 4 Wochen!